ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце і на канале YouTube. Учора Савет міністраў на сваім сайце размясціў палажэнне, з якога мы даведаліся тыя катэгорыі грамадзян, якіх дзяржава будзе лічыць дармаедамі. Таксама пра тое, як будуць і з каго стварацца камісіі, да якіх трэба будзе ісці на паклон, каб даказаць, што ты, да прыкладу, не дармаед. Ну і пра тое, што як будуць спаганяць пэўныя там выплаты, як караць, чым караць, праз якія магчымасці гэтых дармаедаў. Абмяркуем гэтую сітуацыю з новым абноўленым дэкрэтам нумар 3, які зараз называецца дэкрэт нумар 1, з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў, сябрам Аб'яднанай грамадзянскай партыі Ганнай Канапацкай. Добрый дзень, спадарыня Ганна. Добрый дзень. Яшчэ летась, калі мы з вами не адзін раз абмяркоўвалі дэкрэт нумар 3, вы неаднаразова звярталі ўвагу на тое, што гэты дэкрэт супярэчыць ці парушае Канстытуцыю, парушае канстытуцыйныя правы грамадзян. Можа быць, зараз неяк улічылі гэты нюанс, і дэкрэт нумар 1 уже не супярэчыць, не парушае, и все нормально? К сожалению, нет. Я все равно стою на позиции того, что декрет номер 3, декрет номер 1, неважно в какой редакции, должен быть отменен. Потому что мало того, что он нарушает Конституцию, он еще и нарушает международные нормы, участником которых является Республика Беларусь. Давайте откроем Конституцию. У нас есть право на труд, это не обязанность. Если кому-то повезло в жизни, и он хочет сидеть на берегу Минского моря и пить чай или кофе и ничего не делать, он имеет на это право. Ну, тым не менш, тыя, хто адстойваў гэты дэкрэт, звярталі ўвагу на тое, што ў той жа час ёсць у людзей абавязак удзельнічаць у фінансаванні пэўных расходаў. Мы ж социально ориентованная держава нібыта, и вот держава так нам... Нібыта? Да, держава, ну нібыта тому, что вот нам оплачивают, позначено у Конституции право на бесплатную медицину. Зараз, правда, за большасць паслуг медицинских платить доводится, але тым не менш, на прием до терапевта мы ходим бесплатно. И ты, в тым лику, кто сидит на березе Минского моря и попивает там квас с пивом. Но тот, кто сидит на берегу Минского моря, он все равно платит налоги. Вот в этом же и принципиальная разница, что у нас государство завязало обязанность платить налоги только на подоходный налог, потому что работающий человек платит только подоходный налог. И забыла о том, что каждый день мы с вами, приходя в магазин, делаем покупки, оплачиваем услуги, в них уже есть налоги. Мы проводили исследования. В структуре затрат каждой белорусской семьи подоходный налог составляет только 8 копеек, а остальные налоги составляют 49 копеек. Так может быть, тот человек, который сидит и пьет дорогой кофе, платит больше налогов, чем тот, кто ходит на работу и не пьет кофе вообще? Ну, податок на богатых, як кажуть, ну, нормально. Больше повинен платить человек. Так он уже заплатил больше. Он заплатил больше в 5 раз. Добро. Мы пришли до того, что вы все ж таки прытрымліваецеся ідэі, што гэты закон, дэкрэт дакладней, парушае наши конституцыйныя правы и, адпаведна, что ён не мае права на існаванне? Безусловно, он должен быть отменен. И я считаю, что вот декрет номер 1 – это какая-то попытка власти выйти из сложившейся ситуации. Потому что всем сейчас очевидно, что декрет номер 3 – это ошибка. Но взять на себя ответственность чиновник не может и сказать: да, это я предложил, это была моя ошибка, да, мы стали его реализовывать, это была моя ошибка. Никто не может на себя сейчас взять эту ответственность и сказать: мы совершили ошибку. Поэтому вот этот вот декрет номер 1 и вот эти вот постановления, которые изданы в его развитии, это просто попытка уйти от ответственности и переложить все вопросы на местные органы власти, на местные советы депутатов. И, в принципе, даже снять вот эту протестную волну, которая была весной прошлого года. Все ж таки, пра, может быть,
Як ёсць, так ёсць. Нічога ўжо з гэтым не паробім. Быў дэкрэт нумар 3, зараз ёсць дэкрэт нумар 1 і адпаведнае палажэнне, якое было прынята Саўмінам. Але калі параўнаць, вот вы ўсё ж такі вывучалі добра і дэкрэт нумар 3, і зараз вот сёння з раніцы патрацілі шмат часу, каб вывучыць гэтыя палажэнні да дэкрэта нумар 1. Ёсць адрозненні, вот, скажем, па катэгорыях людзей, якіх по дэкрэту нумар 3 лічылі дармаедамі, і якіх у адпаведнасці з дэкрэтам нумар 1 і вот этим положением будуць лічыць дармаедамі. Кого вывели, кого, может, додали туда? Ну, вы знаете, что я могу сказать, что, например, даже в Палате представителей обсуждалось о том, что, например, из перечня там, следовало бы исключить, например, жен военнослужащих или жен дипломатов, которые вынуждены там, уезжать из Беларуси, не работают. Очень там, приятно, что, ну, как приятно, что учитываются какие-то замечания и, например, не включены в список дармоедов матери, воспитывающие детей до 7 лет, или, например, матери, воспитывающие, там, родители, воспитывающие детей-инвалидов. Не включены люди, получающие там пособие, или, как сейчас написали, значит, люди, которые не могут устроиться на работу, люди, которые проходят там переобучение, перепрофилирование. Но это все равно, Дмитрий, это все равно борьба с ветряными мельницами. Это борьба со следствием, а не с причиной. Сегодня государство не в состоянии создать такие экономические условия, которые позволили бы любому гражданину найти работу. Если он или реализовать себя в мелком бизнесе, в ремесленничестве, или найти возможность перепрофилироваться, там, пройти какой-то подготовительный курс, пройти переквалификацию и опять-таки найти работу. Ну, ёсць ж адпаведныя курсы пры цэнтрах занятасці. І чему они учат? Ну, перакваліфіцыруюць. Вот вы можете, например, на плиточника пойти выучиться. Да. Человек с высшим образованием. Вы поймите, сегодня Беларусь, с одной стороны, обладает огромным человеческим потенциалом, а с другой стороны, власти не могут распорядиться этим потенциалом, потому что они не могут создать условия для обеспечения занятости людей. Ведь нельзя приказать там, заводу, что приди и купи. Нельзя же приехать там даже в нашу братскую Россию и сказать, купи у нас 100 тракторов, и тогда мы будем жить хорошо. Да, вы ведаеце, вот сёння падчас сустрэчы з першым намеснікам міністра працы і сацыяльнай абароны я задаў такое пытанне. 48 раёнаў і гарадоў афіцыйна прызнаны рэгіёнамі, дзе вельмі цяжка знайсці працу. І вот кажу, як вот улічваецца ў палажэнні ці ў дэкрэце нумар 1 гэта сітуацыя. На што ён мне сказаў, што вот жа ствараюцца адмысловыя камісіі пры райвыканкамах, яны будуць дапамагаць людзям знайсці працу і ў тых рэгіёнах. Вот як вы лічыце, ўсё ж таки, наколькі Дмитрий, это скажите, пожалуйста, как можно в пустой комнате искать, например, стул, которого там нету? Ну, мы соберем 10 комиссий, мы пригласим в эту комиссию всех, от дворника до министра. Но если стула нет, никто его не найдет. Точно так же с рабочими местами, если их нет. В 42 регионах, в 50 городах. З беспрацоўных стварыць камісіі, все будут и заплатить. Хорошая идея. Вы не предлагали ее в Совете министров? Не поспел. Тым не менш, вот яшчэ мінулы раз, ну, нас папярэджваюць, што да заканчэння першай часткі не так шмат часу засталося, таму сюрпрыз таксама ад першага намесніка міністра пакінем на другую частку. Ўсё ж такі, як вы лічыце, вот дасць эффект гэты дэкрэт, гэтае палажэнне, будзе ад яго нейкі сэнс ці не? Я думаю, что для власти будет самый большой положительный эффект, это то, что она смогла сбить вот эти протестные настроения людей. То есть она смогла дать им какую-то надежду на то, что что-то в стране изменится в лучшую сторону. Но с другой стороны, власть точно так же дала людям понимать, что в какой-то степени от них тоже зависит ситуация. Чакайце, а як гэтым дэкрэтам далі вот мне зразумець, што сітуацыя будзе паляпшацца ў краіне? Нет, не что ситуация будет улучшаться в стране, а что люди... мне помогут найти працу. А что люди, когда их много и когда они объединятся, они могут влиять на решения, принимаемые властью.
То есть это вот вынік такі веснавых пратэстаў мінулагодніх. Да. Один из результатов вот этих вот весенних протестов. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, мой сённяшні госць, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая. Не адыходзьце далёка. За это плачу, а если нужно сказать, то я скажу, не смолчу. Ты не изменишь меня. Не прикрывайся ничем, когда ты спишь не со мной, и делай пасы другим, но у меня за спиной. Ты не обидишь меня. Годы, реки, люди, пароходы за тобой. В небо стану смелой за тобой. Жалей других для меня, побереги свою злость. Не можешь так, уходи, искалась, но не звалась. Я не забуду тебя. Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, у студыі Еўрарадыё Святлана Адзінец. Каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. У Беларусі будуць больш жорстка караць за правапарушэнне ў п'яным выглядзе. Да 1 чэрвеня шэраг органаў улады павінны падрыхтаваць прапановы па больш жорсткіх пакараннях за правапарушэнне, учыненых у нецвярозым стане. Праектам сумесна зоймуцца Генпракуратура, Саўмін, Верховны суд і адміністрацыя прэзідэнта. Узмацніць адказнасць за правапарушэнне, учыненыя ў нецвярозым стане, запатрабаваў Лукашенка на пасяджэнні Савета бяспекі ў лютым. П'яны віцяблянін напаў з ножом на жанчыну з 2 дзецьмі. Яна ледзь не стала ахвярай гэтага хуліганскага нападу. Адбылося гэта сярод белага дня на вуліцы у Максіма Горкага. Нецвярозы мужчына з ножом напаў на жанчыну, якая выйшла з дому. Калі яна праходзіла міма, п'яны хуліган схапіў яе за каптур і прыставіў нож да горла. На дапамогу жанчыне прыйшлі 2 будаўнікі, якія займаліся рамонтам дома. Яны выбілі нож з рук мужчыны, скруцілі яго і трымалі. Да прыезду міліцыі выявілася, што 57-гадовы жыхар Віцебска ўжо даўно злоўжывае спіртнымі напоямі. У яго няма сям'і, ён жыве з маці. Распачатая крымінальная справа за злоснае хуліганства. База звестак па так званых дармаедах будзе створаная да 1 снежня. Гэтую дату назваў Андрэй Лабовіч, першы намеснік міністра па сацыяльнай абароне і працы. Цягам года зацікаўленыя ведамствы створаць гэтую базу. Яна пачне працаваць ад 1 студзеня 2019 года. Так званыя дармаеды будуць аплошваць на 100% камунальныя паслугі і карыстання жылых памяшканняў. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мы працягваем абмяркоўваць з дэпутатам Ганнай Канапацкай дэкрэт нумар 1 і палажэнні Саўміна да гэтага дэкрэта. Летась, калі мы з вами неаднаразова абмяркоўвалі дэкрэт нумар 3, вы звярталі увагу на эканамічную такую вот немэтазгоднасць гэтага дэкрэта, што шмат вельмі грошай ідзе на рассылку гэтых лістоў шчасця, камісій, гэтак далей. Дэкрэт нумар 1, і перш чым
Да вас перайдзем з абмеркаваннем гэтага ж зноўку пытання. Я гэтае пытанне задаў першаму намесніку міністра працы і сацыяльнай абароны. Калі ласка, зараз уключым запіс адказу, які даў нам першы намеснік міністра. Не включается что-то... Технические палатки. Вот что значит переезд, Дмитрий. Да. По вашему меркаванню, як вы лічыце, ўсё ж таки, можа быць, гэтым разам атрымаецца неяк так вот скарэктаваць, каб ўсё ж таки бюджет быў у плюсе ад гэтага вот дэкрэта? Я думаю, что нет. И проблема еще заключается в том, что мы же не возместили те затраты, которые были потрачены при реализации декрета номер 3. А сейчас я читаю эти постановления и вижу, этому сделать, этому министерству сделать это сделать это, создать базы, закупить оборудование, заплатить зарплату людям. Это огромные затраты. И у меня вопрос, вообще кто-нибудь их считал? Но я думаю, что никто не считал. И это стало возможным в том числе, что те чиновники, которые безответственно отнеслись к реализации декрета номер 3, не были наказаны. Да? То есть я обращалась в Генеральную прокуратуру с требованием привлечь к ответственности лиц, виновных в хищении бюджетных средств, вернее, даже в их растрате. Ну вось, наладзілі ўсё ж такі, і ёсць магчымасць паслухаць адказ на гэта ж пытанне. Я ў яго спытаўся, ці варта ўсё ж такі з фінансавага пункту гледжання гэтая справа. Калі ласка. Цель реализации декрета не пополнение доходов бюджета. Цель реализации декрета заложена в его названии – оказание содействия занятости населения. И те потенциальные граждане, которые попадут в базу данных, имеют полное право, и до них комиссия дойдет, и местные органы власти, и окажут содействие в трудоустройстве. Воспользуется этим возможностью, этой помощью государства человек, это, скажем так, его личная позиция, личное право. Но государство сделает шаг навстречу для оказания содействия в трудоустройстве. То есть для державы не важно, что, может быть, затраты окажутся больше. Основной момент, я еще раз говорю, повторяю, что это оказание содействия тем гражданам, которые потенциально не заняты сейчас в трудоустройстве. В легализации их деятельности именно исключение из этих баз данных. Таким чином, яны не толькі не падлічвалі, колькі будзе каштаваць рэалізацыя і абслужванне гэтага дэкрэта і яго палажэнняў, але і не цікавіліся, колькі гэта прынясе па выніку грошай у бюджэт, і ўвогуле кажуць, што не гэта для іх галоўнае. Дмитрий, а вы уверены, что вот вообще это отвечал чиновник такого высокопоставленного уровня, что это был замминистра? Потому что любой государственный служащий должен понимать о том, кто и как формирует государственный бюджет, и что он должен отвечать перед гражданами, которые сформировали этот бюджет, за каждую потраченную копейку. А они собираются потратить не копейки, а рубли и много рублей. Ну, это никуда. Это все робится дзеля, кажется, на благо громадства. Мы с вами уже определились, что само государство сегодня не в состоянии создать условия для развития занятости. Сколько бы ни было комиссий, пока не будет достаточно работать экономика, чтобы люди могли работать, зарабатывать, либо реализовывать себя в бизнесе, не будет у нас возможности трудоустроить всех граждан. И я, насколько помню, изучая экономику, наличие безработных – это здорово. Это показывает о том, что экономика работает, о том, что есть конкуренция на рынке труда, которая, опять же таки, приводит к повышению производительности труда, что потом производит к росту экономики. Ведаеце, я так разумею, что ўсё ж таки быў правы той же самы Сергей Чалы, калі сказаў, што быў бы сэнс у гэтым дэкрэце, як і ў дэкрэце нумар 3, калі б у нас не хапала рук на вытворчасці. Да. А у дадзеным выпадку, калі цяжка знайсці працу і ўводзіць такія вот меры карныя для тых, хто не можа знайсці працу там ці, ну, для іншых людзей, то не своечасова, скажем так. Это по меньшей мере абсурдно. Давайте говорить здесь на Еврорадио открыто, правильно?
Это абсурдно. Да, это называется благими намерениями дорога в ад. Зараз такое, может быть, больное для вас пытанне, але ўсё ж таки, ну вот вы ж законодаўца. Вот скажите, Да. вы разом со своими коллегами-законодаўцами что-нибудь у этой ситуации можете зрабіць? Да. И что? Мы можем проголосовать против данного декрета. Что-то я не пригадаю такой ситуации ни разу за гады Было. дзейнасці. Давайте будем честными. Такая ситуация была. Не, ну коли один депутат голосовал, Нет, был депутат, было, по-моему, 57 депутатов проголосовало против декрета, но этот декрет был одобрен Советом Республики, поэтому он все равно вступал. Поэтому сейчас у любого депутата есть возможность отказаться, принять решение, и когда данный вопрос будет вынесен на голосование в овальный зал, просто за него не проголосовать. И наколькі это реально? Ну, Калі казаць про гэты склад палаты прадстаўнікоў и про гэты конкретный декрет. А давайте будем оптимистами и скажем, что это возможно. Ну давайте будем оптимистами, не ведаю, Ну, если вы знаете, допоможа что это. я могу сказать, что один голос против будет точно. Зразумела. Ваше меркаванне, я разумею, что мы тут зараз, может быть, так будем гадать, але ўсё ж таки, пакуль что нам сказали, что паслуги жыллёва-камунальныя вот, будут оплачиваться на 100% тымі, кого признае держава дармоедами. Тут у меня два пытанні. Першае, вот уявите себе, вы, скажем, вот ваша семья, и один член семьи дармоед. Як вы будете вылічивать долю гэтую дармоедскую со своей жировки? Но это уже тогда должна быть задача государственных Не, ну органов. зразумела, вот вы можете себе уявить, як это вылічиваться будет? Послушайте, Дмитрий, а давайте посмотрим все-таки в корень проблемы. Вы уверены, что вы оплачиваете сегодня не 100% жилищно-коммунальных услуг? Вот я, например, не уверена в этом. Я считаю, что государство в данной ситуации меня тоже обманывает, потому что я сколько раз делала запросы в компетентные органы. Президент сколько раз говорил, покажите мне экономически обоснованные тарифы на коммунальные услуги. Я хочу знать, сколько стоит для населения. Цифр нет. Может быть, мы с вами сегодня уже оплачиваем на 120%? Ну, гэта можа быць, але афіцыйна мы аплачваем там 20% толькі за ацяпленне. Вот зробяць 100%, да прыкладу. Ну, для дармоеда 100%. Так, тогда этот дармоед придет и скажет, ребята, включите мне, я плачу 100%, включите мне, пожалуйста, тепло в июне месяц. Мне холодно. Я заплатил? Заплатил. Предоставьте мне услугу тогда, когда я ее хочу. И что будет делать наше государство тогда? Я могу уявить себе, что будет робить. Вот если ко мне придут и скажут, Анна Анатольевна, вам надо заплатить 100%, я заплачу. Но я буду требовать качественную услугу. Неважно, в жилищно-коммунальном хозяйстве, в здравоохранении, в образовании. Правильно? Ну, ведаеце, патрабаваць мы таксама можем. Вон, скажем, там статут аб дзейнасці міліцыянераў таксама патрабуе, каб яны былі вельмі такімі далікатнымі. Ты не казалі, а на вы толькі звярталіся, але патрабаваць это можна, але ці не будзе это яшчэ адным артыкулам супраць вас складзеным. Тым не менш, пакуль што кажется толькі пра камуналку 100%, але ёсць падазрэнне, што і нейкія іншыя паслугі, таму што на канкрэтнае пытанне, за што яшчэ прымусяць плаціць дармаедаў напоўніцу, першы намеснік міністра таксама не адказаў. Сказаў, што зараз узгадняецца яшчэ адно палажэнне, і ў ім будзе ўсё прапісанае. Вот як вы лічыце, за што яшчэ могуць прымусіць плаціць? А вы знаете, что я не исключаю того, что даже за дороги, да, вот которые у нас сейчас для граждан Беларуси, вот проезд по платным дорогам, он же бесплатный, может быть, даже за дороги заставят платить. Вполне допускаю, что повысят цены на образование, особенно на высшее образование. Вполне допускаю, что повысят цены на услуги здравоохранения. И будет, знаете, как в старые добрые времена табличка там, для граждан, для неграждан и для тунеядцев, и будет абсолютно другая цена. Нет, ну вот, до речі, вот такие вот расценки для громадян и для негромадян уже я уже бачив у поликлинице, а коли буде ще для особливо тунеядцев, да. для дармоедов.
Было бы смешно, если бы не было так грустно, правда? Сапраўды, да. Дэкрэт нумар 3 выклікаў даволі такія сур'ёзныя хваляванні ў грамадстве. Як вы думаеце, вот вы сказалі, што с аднаго боку дэкрэт нумар 1 гэта вынік вот этих народных пратэстаў. Зараз я таксама вот у першага намесніка спытаўся вот ужо па заканчэнні гэтага брыфінга, так как бы кулуарна спытаўся, вы не асцерагаецеся, што сацыяльную напружанасць выкліча і гэтыя палажэнні, і гэты дэкрэт у грамадстве? На што ён сказаў, спадзяюся, што не. А вы як думаеце? Я думаю, что сам декрет уже не вызовет тех протестов, которые были весной. Но ухудшение экономической ситуации в Беларуси, которое прогнозируется, да, оно может вызвать новую протестную волну. И если ситуация не поменяется, то это может быть уже даже осенью. Поэтому моя задача как законодателя сейчас предпринять все возможные меры для того, чтобы улучшить ситуацию экономики. До речі, вот один нюанс такі з вашага асабістага жыцця, якім вас любяць папракаць вашыя калегі, это што вашы дзеці вучыліся за мяжой. Зараз яны, я так ведаю, вярнуліся ў Беларусь, ці можа не вярнуліся, але наколькі я ведаю, тыя, хто вучыцца за мяжой, яны, каб даказаць, што яны не дармаеды, павінны прыехаць, пайсці ў камісію і даказаць там нейкімі дакументамі, што яны сапраўды вучацца, там тое сёе, што яны не дармаеды. Як вы ставіце да гэтага нюанса, і як вы думаеце, асабіста вы накіруеце сваю там дачку ў эту камісію, ці скажаце, лепей я буду плаціць? Асабіста я накірую свою дачку ў гэтую камісію, но предъявлю камісіі счет за билет до Минска, авиа или железнодорожный. И что, вы думаете, вот они возьмут и оплатят? Скажут, это ваши проблемы. Что значит это мои проблемы? Ну, вы не хотите находиться у списах, у базе дармоедов, значит, придите и докажите. А я не должна там быть, я не тунеядец. Ну, вы-то не, а ваша дочка, якая учится за мяжой. Она вообще несовершеннолетняя. Ну, стане паўнагадовай, я так подозраю, и подозраю чамусьці, што будзе яна таксама вучыцца за мяжой. Это ее выбор. Это ее выбор. Добра. Чисто теоретычная ситуация. Вот за мяжой ваша дачка вучыцца ў вышэйшай навучальнай установе, паўнагадовая ўжо. Што рабіце ў гэтай ситуации с комиссией? Ехать доказывать, что ты, кажется, не баран, ці, як сказать, махнуть рукой и заплатить? Нет. Когда ко мне приходили и спрашивали по итогам 3-го декрета, платить, не платить, я говорила, нет, ни в коем случае, потому что если вы заплатите, вы признаете, что вы виновны, да, в том, что вы тунеядец. И сейчас я говорю, нет. И приезжать в какую-то комиссию и что-то доказывать, нет. У нас человек не может быть признан виновным, кроме как по решению суда. То же самое... Чакайте, вот вы зараз раіце тым людзям, якія, калі ўжо пачне дзейнічаць там з новага года 2019 пачне дзейнічаць гэтай дэкрэты яго палажэнні, вы раіце людзям, якія трапяць у базу дармаедаў, нават калі ім там прыйдуць листы, там, ці телефонаванні, шчасце, никуда не ісці, ничего не платить. Ну, это выбор каждого человека, он может попытаться... Я зараз пытаюся про вашу Да, позицию. я говорю им о том, что безусловно. Чаму? А калі прыцягнуць да адказнасці? За что? За то, что не платит, не выконывая, там, я не ведаю, там, накіруюць документы, я так разумею, куда-нибудь там судовым выканаўцам и прыйдуць до яго суда. Ну, значит, он должен будет обжаловать это решение. Як вы думаете, вот шмат у нас таких вот людей, которые готовы змагаться с державой? Вот это другой вопрос, что, к сожалению, таких людей у нас немного. И государство всеми средствами создает условия, при которых людям было бы невыгодно защищать свои права. Да, потому что у нас нет независимого суда, и в которых государство всегда побеждает. И это, конечно, и процент выигрышных у государства дел очень минимальный. И отсутствие вот этого вот багажа побед, оно и дает людям возможность опустить руки. Комментуя наш эфир, ваш помощник Денис Тихоненко, який пише, что декрет по-ранейшему не змагається соціальним таким вот дармоедством, не выводит с тени 40% серой экономики. Вы згодны з ім? Вот допомагає все ж таки вывести с тени этот декрет? Нет, конечно. Он
И это была одна из причин, по которой мы говорили о том, что третий декрет должен быть отменен, потому что он не достигал заявленных в нем целей. Но и сейчас тоже он... Для того, чтобы для того, чтобы содействовать занятости, надо создавать рабочие места. Для того, чтобы создавать рабочие места, надо развивать экономику. Надо принять программу Романчука. 1 миллион працоўных месцаў. Почему бы нет? Ну вот, здаецца, вы кажаце такія відавочныя рэчы, якія павінны быць зразумелыя любому эканамісту, нармальнага ўзроўню чыноўніку і гэтак далей. Чаму ўлада так, на ваш погляд, трымаецца за вот эту дэкрэту, за эту ідэю антидармаедскага дэкрета? Потому что кто сейчас на себя готов взять ответственность за принятые решения, за потраченные бюджетные деньги? Ніхто. Никто. Вось і працягваюць далей траціць бюджэтныя грошы. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння была Ганна Канапацкая, дэпутат Палаты прадстаўнікоў. Гэта быў сумесны эфір Еўрарадыё і Е-прамовы. Для вас у студыі працаваў Зміцер Лукашук. Да сустрэчы, слухайце і глядзіце Еўрарадыё.